Ich bin geniegsam, Max Barack. S gibt niemand uf de Welt, wo sich so geniegsam halt, als wie ich beim Mittagesse. Denn dass ich je schleckisch wär oder dass ich schnäkisch wär, des is noch nie do gewese. Ich verlang fer mein Tisch nie ken Wilbert un ken Fisch oder annere feine Sache. Ja, wann ich en Millionär statt me arme Deiwel wär, deet's mein Mache ach vertrache. Awer des is alles eens, mir schmeckt's Esse doch, als wann's mittags uf'm Tisch dut stehe. Potz Millione un ke End, werd mer do als eigebrennt, denn ich du ke Koscht verschmähe. Hab ich ach Grumbeere nur, dann, ich bin eich gut devor, bin ich als schon ganz zufriede. Denn des is emol gewiss, so e gudi Grumbeer is halt was Guts in Schnitz geschnitt. Awer notabene noch, eens muss ich eich sage doch, nix dezu sunscht un ganz drucke, nur Grumbeerschnitz allee mag ich net. Nee, des wär schä, do kriegt mer jo s Machedrucke. Es kehrt dezu e Soß mit me klenne Brätche bloß, vun e Punder siwwe, achte, un voraus e Supp, versteh ich, un e Stickel Ochsefleesch, des is aa net zu verachte. Wann ich des als hab gehat, bin ich so dick un satt, dass ich fascht nix mehr kann esse. Awer wann's Grumbeere hot, möcht als kumme noch was wott, s werd vun allem noch gegesse.